Ayer fue un día muy importante para Colombia y casi nadie lo supo. Ayer fue el Día Nacional de nuestros amigos silenciosos, los árboles. Hoy, la institución educativa El Colosal les invita a todos los espectadores a que siembren un árbol, ya que sembrando un árbol no solo siembran un simple árbol, siembran vida, siembran esperanza, siembran un árbol que luego les puede dar alimento, les puede dar sombra, les puede limpiar el aire para generarles oxígeno y les puede dar su belleza. Hoy queremos recordarles que ayer fue el Día Nacional de los Árboles y que de ahora en adelante lo recuerden para toda su vida, para que siempre se sientan agradecidos con nuestros amigos silenciosos, los árboles. Muchas gracias.